Nyob zoo cov phooj ywg, hmo no kuv yuav rov qab los qhia me ntsis txog ntawm uas cov neeg yug cov xyoo ntawd yom, tus neeg yug xyoo 1915 es faus tsis hum lub chaw looj mem, tshwm sim rau cov tub ki tom qab muaj teeb meem li cas rau li cas. Ces kuv yuav muab qhia me ntsis rau peb cov kwv tij Hmoob uas sawv daws tsis tau paub tsis tau txawj lawm. Ces hnub no peb pom muaj ntu zus los ib txhia los tej zaum kuj yog tim yus txoj hmoo los pem ntuj los thiab. Ib txhia mas tej zaum kuj yog yus poj yawm txiv koob, yus niam yus txiv yus poj yus yawg yus txo tsis tau qhov chaw hum, koj mus nrhiav tau ib lub looj mem zoo zoo los yog tsis haum nws lub xyoo thiab nws txoj koob txoj hmoo ces pheej tshwm sim rau tej me tub me nyuam tom qab, pheej raug plaub raug ntug lauj, muaj tus dig muag ceg tawv lauj, tej tub tej ntxhais tsis txim txiaj lauj no ces yeej yog yeej vim peb tsis paub txog fab looj mem no zoo thiab. Ces kuj muaj ib qho ib me ntsis ces thiaj li muaj tej ntawd. Ces kuv yuav qhia rau sawv daws, ces kuv kom sawv daws tom ntej no sawv daws ho ua zoo saib, txawm yog lub looj mem zoo npaum cas los yog yus tus niam tus txiv tsis haum txoj koob txoj hmoo ces txhob tso, es yeej mus nrhiav lub chaw kom haum tus niam tus txiv ntawd txoj koob txoj hmoo es thiaj li yuav zoo tshaj no los yav tom ntej kom zoo ntau es phem tsawg. Ces sawv daws ho nrog pom ces ho nrog tib tas nias tau tej pab kuv thiab ne, kuv qhia cov tshiab tuaj sawv daws thiaj pom ne. Ces kuv los qhia me ntsis txog ntawm tus neeg yug tsov xyoo yom, tus neeg yug tsov xyoo no mas nws txoj koob txoj hmoo ces nws yeej muaj tsib tug hmoov yom. Tej tug mas tsov xyoo tiag tab sis mas nws kuj yug, nws kuj muaj hmoov kub, hmoov dej, hmoov ntoo, hmoov av, hmoov hluav taws na, nws kuj yeej muaj tsib tug hmoov. Ces nws vim nws muaj nyias xyoo yug ces nws muaj tsib tug hmoov no, ces xyuas seb hum lub chaw looj mem twg kuj tso rau lub ntawd xwb. Ces tus neeg yug tsov xyoo no mas lawv txwv cov chaw looj mem tsis pub faus uas tsis haum txoj hmoo mas nws zoo li no, mas lawv txwv ntawm uas no txwv kwj ntaus rau khees, tshim ntaus rau xyeem, ciav ntaus rau kwj, ces yog tus tub hlob, tshim ntaus rau kwj, ces tus tub hlob tuag, yug tau tub ki los tuag ib tug tub lawm, tsis nyob lawm, yug tau tub ki los ces tuag ib tug tub lawm. Ces tus tub thib peb thiab tus tub nrab tshwm neeg khoov duav, neeg khoov khoov duav, lub duav nws muaj ntsis khoov tsawv no na. Ho tus tub yau ua ntsuag txom nyem muaj plaub muaj ntug, tu noob, tu tub tu kiv, txhua tus phem nyob rau xaim roob no tsis pub faus. Lawv hais mas cov no tsis zoo ne, nyob mloog kuv cov lus no. Ces kom sawv daws paub qhov no ces muaj lub looj phaj nyob rau ntawm no. Ces nej mus ua ces nej xyuas hauv lub looj phaj no cov koob cov hmoov coj mus ntsuas lub chaw ntawd na, tsis pub kom muaj tej no na. Ces yog los mus rau tus neeg yug tsov xyoo no yuav kom faus rau qhov chaw zoo, ces nws lub looj mem zoo ces nws tsuas yog faus rau ti ntaus rau kuj, nab ntaus rau, nas ntaus rau nees, zaj ntaus rau dev rau xaim roob no, tshwm tub kis kawm ntawv siab txawj ua tes ua taw. Yog tias kawm ntawv tsis zoo huaj vam zoo, tub kis zoo peb xyoos tom qab zoo heev. Ces sawv daws yuav tsum xyuas cov no thiab, seb peb Hmoob mas tsis tau txawj heev pes tsawg ces yav tag los ces tej laus lawv lam tau tso tau lub hum Hmoob ces peb kuj zoo thiab, tso tau lub uas tsis haum txoj Hmoob ces peb kuj phem thiab. Ces tej tsev looj mem no los yeej zoo li peb leej tib neeg thiab, nws yeej muaj nws hmoov ib yam nkaus sib dhos yaj yeeb no, sib dhos nkaus na. Ces sawv daws yuav tsum tau xyuam xim ua tsis los xyuam xim qhia kom peb cov Hmoob nws txawj sib haum sib hlub xwb. Ces sawv daws xyuas qhov no yog tus neeg yug tsov xyoo os. Ces kuv los mus qhia rau tus neeg ho yug nim no qaib xyoo na. Tus neeg yug qaib xyoo nws kuj yeej muaj tsib tug hmoov, kuj muaj hmoov kub, hmoov dej, hmoov av, hmoov ntoo, hmoov hluav taws, nws kuj yug, nws muaj tsib tug hmoov no. Vim nws yug muaj nyias xyoo puas xyoo deb deb lawm, ces yuav tsum xaiv lub chaw looj mem kom yog, thiaj li tsis muaj teeb meem rau cov tub ki tom qab. Mas tus neeg yug qaib xyoo no lawv txwv lub chaw looj mem nas ntaus rau, nab ntaus rau npua, kees ntaus rau kwj, zaj ntaus rau dev. Rau xaim roob no mas lawv rau lub chaw looj mem no lawv tsis pub faus. Ces nej kom nej paub tias no nyob qhov twg qhov twg mas yog nyob hauv lub phaj no nej coj mus ntsuas lub chaw looj mem nej thiaj paub hais tias yog nyob rau npua rau nab rau qhov twg nej thiaj paub, nej puas haum txoj hmoov nej thiaj paub. Ces nej tus niam tus txiv tus pog tus yawg ntawd txoj koob hmoov dab tsi mas nej los nej phaj mus ntsuas lub chaw looj mem mas nej thiaj paub haum tsis haum na. Ces rau xaim roob no, rau xaim roob no faus tag, faus tag, tus tub hlob raug plaub raug ntug, xeeb plaub xeeb ntug, tus tub nrab ua ntsuag, tawm ua loj leeb twm zeej, tus tub yau tshwm neeg laj ntseg muaj mob, daj ntseg hauv hwm hleb muaj cag ntoo ntsia, hauv hwm hleb lawm, hwm hleb muaj kua av, nyab cov pob txha lawm. Mas nws tsis zoo, mas txhob faus rau cov chaw looj mem uas nws yog nyob rau qhov no na. Ces yog los rau ntawm qhov yuav faus tau lub yog tus neeg yug qaib xyoo no mas nws yuav tsum yog nyob rau ntawm qaib ntaus rau pem, qaib ntaus rau luav, zeev ntaus rau pem, qaib ntaus rau luav, tee ntaus rau kuij, yij ntaus rau xee, faus tag rau hauv, tshwm neeg xeeb tub xeeb kis zoo, kawm ntawv siab nplua nuj muaj sib txig, huaj vam 12 xyoos zoo heev, 120 xyoo zoo. Mas sawv daws yuav tsum ceev faj mus ua qhov twg kom nim no peb twb muaj kev kawm muaj kev paub lawm, yuav tsum mus saib lub chaw looj mem twg los yuav tsum saib tus ntawd txoj koob hmoov thiab lub chaw looj mem no puas haum na, qhia rau sawv daws paub li ntawd. Ces sawv daws phab nyas nyas xyaum seb zoo li cas. Ces kuv yuav los qhia txog rau tus neeg ntawm tus neeg ho yug nab xyoo ne, ua li yuav faus lub chaw lub mem twg thiaj faus tau yom. Tus neeg yug nab xyoo no mas lawv txwv kuj ntaus rau ti, zeeg ntaus rau, kuj ntaus rau ti, peem ntaus rau nyob rau luav ntaus rau qaib, kuj ntaus rau ti, luav ntaus rau qaib, npua ntaus rau nab, faus tag rau hauv rau xaim roob no, tshwm neeg dig muag, tub nrab khoov, tub nrab kha phem, tus tub nrab tsis txim txiaj, tus tub yau tsis mloog lus, xeeb ua tau khaub khuas puas ntsoog ruam. Tus neeg yug nab xyoo tsis pub faus cov no na, nej faus cov no ces tej thaum moo tsis haum ces nws muaj li no ne. Ces los rau qhov uas yuav faus tau tus neeg yug nab xyoo no nws yuav faus tau lub chaw lub me ntawd, ces nws tsum yog nab ntaus rau, nas ntaus rau nees, nas ntaus rau nees, nas ntaus rau nees, ciav ntaus rau kwj, luav ntaus rau qaib, faus tag rau hauv, tshwm tub ntxhais zoo nkauj zoo nraug, nplua nuj nyob laus peb xyoos sau zoo. Faus tag ces peb lub xyoo nce mus ces lawv zoo tuaj. Ces qhia rau sawv daws kom sawv daws tig xyuas seb puas muaj tej teeb meem yav tag los, cov uas ib txhia peb pom pom rau qhov muaj nws kuj muaj qhov chaw tuam khawv ces yog li ntawd. Ces peb los saib tus neeg ho yug dev xyoo ne, ho yug uas nees xyoo ne, nees xyoo no ho yuav faus tau rau qhov twg thiab. Nco ntsoov tias muaj tsib tug hmoov os, ces nrhiav cov chaw looj mem yuav faus cov chaw lub ntxa ntawd yuav tsum saib na. Tus neeg yug nees xyoo no, txwv ti ntaus rau kuj, qaib ntaus rau luav, nyuj ntaus rau yaj, faus rau hauv rau xaim roob, tus tub hlob, tub hlob tu noob, tus tub yau ruam pob mob aws, tus ntxhais ntxawm, tus ntxhais ntxawm los tus tub, los tus ntxhais hlob los yog tus nyab muaj kev plees kev yig, los yog tus niam ntxawm yuav mus ua kev plees kev yig hauv hwm hleb, hauv lub ntxa muaj dej tsaus hauv cov pob txha lawm. Cov tub cov ntxhais muaj mob daj ntseg mob aws. Tus neeg yug nees xyoo yuav tsum xyuas cov chaw looj mem no txhob tso tsam ho muaj tshwm sim li no. Ces peb yeej pom pom cov neeg muaj mob li no tshwm sim li no tej zaum ntshe lam ho yog thiab. Ces sawv daws tom ntej no peb sawv daws ho yuav tau xyuam xim xyaum thiab. Cov txuj ci no peb poob los lawm ntev lawm thiab ces ze peb thiaj rov muab tau los xyaum ces muaj ntsis peb Hmoob ntsis tshwm no. Ces sob zoo ntawm tus neeg yug nees xyoo mas yuav faus tau lub looj mem ntawd, yij ntaus rau kuj, ciav ntaus rau kwj, nab ntaus rau npua, rau xaim roob no faus tag rau hauv tub ki txawj ntse kawm ntawv siab mus tau kev deb ua dej nyum zoo, ntxhais zoo nkauj, nyab zoo nkauj, ntxhais tau zoo txiv nyab laus, ntxhais tau zoo txiv nyob laus dawb txoob, tshwm neeg muaj suab muaj npe zoo. Ces tej thaum tej tug ntxhais nws mus tau cov txiv laus laus tab sis cov txiv nplua nuj, txiv muaj nyiaj, thiab nws mus ua neej ntev ntev laus laus mas nws zoo li no. Mas peb pheej muaj tej ntxhais pheej mus tau cov txiv hluas hluas los tseem tau txiv laus cov neeg nplua nuj ces tej zaum lawv lub txim feej ntawd raug tshwm sim thiab. Ces qhov no muab qhia rau sawv daws, es kom sawv daws to taub li ntawd es lam saib li no, es qhov twg tsis nkag siab los ho cov nyob ze los ho tuaj saib thiab, kuv qhia kiag rau cov nyob deb ces ho noog tuaj thiab. Kuv los tsis txawj tab sis kuv lam qhia raws li kuv kev kawm xyov muaj tsis muaj, tab sis nyob rau hauv ntaub ntawv luag yeej qhia muaj li ntawd. Es ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws, es kom sawv daws siv zog na, sawv daws ho pab nias taub tej thiab tib tas kuv thiab, kuv tso cov tshiab tuaj sawv daws thiaj pom na. Nyob zoo.